Sentru Saúde Munisípiu Dili sei fó konsulta jerál ba komunidade sira iha aldeia Terus Na'in, postu Vera Cruz. Prezidente Asosiasaun Parteira Munisípiu Dili, Joaquina Belo, ba jornalista sira iha bairru Formosa, Dili, sesta-feira ne'e. Konsulta jerál ida-ne'e realiza hodi komemora Loron Mundiál Parteira ba dala 15 tinan ne'e. Asaun Parteira Mundiál i mós ba iha parteira munisípiu Dili rasik. No ami-nia planu, ami-nia programa ne'ebé mak ami estabelese ona, depois de ami enkontru hamutuk ho ami-nia membru sira. Iha ne'e ami-nia planu iha parte tolu ne'e, ida mak ami atu halo fahe promosaun saúde ba iha inan isin-rua sira. Ida tan ami mós hakarak fó koñese be refreshing training ba ami-nia kolega parteira sira rasik. I atividade ida tan mak ami sei halo konsulta masál, konsulta jerál ida iha postu administrativu Vera Cruz, suku Vila Verde no iha aldeia Terus Na'in. Ne'e ami sei realiza iha dia 5 agora. I além de ida-ne'e, ami-nia kontinuasaun atividade sei tuirmai, iha mós hanesan marsa saudavel, mós halo kompetisaun ezersísiu saudavel, liga ba korasaun saudavel, ba iha parteira iha Sentru Saúde Lima rasik, Sentru Saúde Lima, inklui mós HNGB. Ida-ne'e oinsá mak halo promosaun saúde liga ba ita-nia estilus de moris, vida de moris, dala ruma se ita servisu de'it, ita ladún halo ita book ita-nia an, entaun parteira sira halo organiza programa ida-ne'e. Depois de atividade ne'ebé ami hala'o promosaun saúde konsulta jerál, iha tempu tuir fila fali mai ami sei halo mós atividade kompetisaun ba iha ezersísiu ba iha parteira sira kada Sentru Saúde Lima, inklui mós HNGB. Ida-ne'e mak Komemorasaun Loron Mundiál Asosiasaun Parteira tinan ne'e ho tema Unifika Etapa Sira iha Transformasaun Saúde nian, hodi hametin servisu parteira nian ne'ebé sustentável bazeia ba evidénsia. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.